Tere vaatama Autoneti proovisõitu. Selleks, et poes käia, et hästi meie supermarketite parklates ära mahtuda, on vaja hästi väikest autot. Toyotal on väikeseid autosid palju. Toyota Yaris on uuendanud ennast, välja on tulnud kolmas põlvkond. Kui eelmine Toyota Yaris nägi välja täpselt selline, nagu tänapäeval enim levinud elektriautod, siis uus Yaris näeb välja hoopis teissugune, kandiline, sportlik, noortepärane, pop. Kolmanda põlve Yaris on võtnud üle selle kandilisuse, ma arvan, Toyota IQ-st, võib-olla ka natuke Urban Cruiserist. Siin me näeme sportlikust rõhutavat tumendatud suitsused esiklaasid, väike kroomitud võru, udu laternate ümber. Silma hakkab üks ainus suur kojamees esiklaasil ja muidugi need suitsused, sportlikud valuväljed. Kui nüüd ostukorv on suuri poekotte täis, siis neid siin autos nagu kuhugi panna ei ole. Muidugi kui tagaistmed on tühjad, võib tahaistme peale panna, aga pakiruum on päris ahtake. Siin on olemas küll ka topeltpõhi, kuid ega sellegi all väga palju sügavust leida ei ole. Ja kui selle ära võtta, siis kuhu ma küll selle paneks. Minu jaoks on Toyota olnud selline mark, mis võtab üsna õlgu kehitama. Ei tekita minus emotsioone, ei meie suur rahvaauto Toyota Land Cruiser, ei väljanägemiselt, ei sõiduomadustelt. Viimati isegi Toyota Corolla jättis mind üsna pikalt nagu õlgu kehitama, aga uus Yaris on päris muljet avaldav, kui salongi sisse tulla. Ma ei oleks osanud sellist salongi eest oodata. Nahkrool, väga sportlik, automaat käigukast, käigukang, väga kaunilt, punase tikkandiga punutud nahka, väga sportlik ja plus-miinus variant labadrooli taga. Ma ei oleks osanud midagi sellist siin oodata. Navigatsioon, tagurduskaamera, nagu ma juba ütlesin, üks suur kojamees, väga mugav. Veepritsija on kojamehe küljes, pole karta, et vesi üle katuse lendaks. Taga on ruumi nagu piisavalt. Ma istun nagu tabureti peal väga kõrgel, kuid pea on ka loomulikult peaaegu laes. Tagumine uks on kui üks suur terviklik plastmassist kilp. Selle saab siis endale kaitseks ette võtta ja on väga turvaline sõita. Siin kapoti all on meil tippvariant, 1,3-liitrine bensiinimootor, 99 hobujõudu, kombineeritud kütuse kulu 5,1 liitrit 100 kilometri kohta. Istumine on juhil Yarises väga madal. Mul on praegu iste kõige madalamas asendis, nii mulle meeldib alati sõita. Loomulikult saab seda veel kõvasti tõsta, seda istet. Pearuumi on siin päris piisavalt. Linna vahel selle väikese 1,3-liitrise mootoriga väga vilgas minek. Tänu sellele, et teljevahe on pikk, rööbe on hästi lai, autol on väga mõnus teelpüsivus ja täpne rool. Selline oli siis Autoneti proovisõit uue Toyota Yarisega. Kolmas põlvkond on korralik samm edasi võrreldes eelmise teise põlvkonna Yarisega. Auto on muutunud efektsemaks, sportlikumaks, linna vahel mõnus, vilgas liigelda ja teistele silma torgata. Kohtume järgmises saates, seniks liigelge ikka turvaliselt.